ихласгъа етишип гелеген Рамазан айланы арасында экен. Оьзюнден адамлар кёп антав къалагъан, оьзюню ичинде этген амаллар Аллагьу Таалагъа гётерилеген. Аллагьу Тааланы гьикматындан оьзюню къулларына яхшылыкъны вакътилерин этген. Ай оьзюнден кёп савап бермек учун рагьму этип, Рамазан ай баракатны айы болгъан сонг, савгъатланы айы болгъан сонг, Шабан ай ол Рамазан айны алдындагъы бир яхшылыкъдыр. Бу Шабан айда ораза тутмакъ борч намазны алдындан къылагъан суннат намаз йимикдир. Ол суннат намазлар адамны нафсын гьазирлей, къайрат эте борчну къылмагъа. Шо кюйде борч оразагъа Рамазан айда бизге кёмек этедир шу Шабан айда ораза тутмакъ. Ол саялы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шу айда кёп ораза тута болгъан. Анабыз Аиша радияллагьу ангьадан гелген гьадис бар. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر منه صياما في شعبان. متفق عليه. Анабыз Аиша айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир-бир айларда кёп ораза тута эди. Гьатта адамны эсине геле эди дей, гьали бу ай оразасын ачмай буса ярай Пайхаммар алайгьиссалам деп. Ай 10 гюн, 20 гюн арт-артындан шолай ораза тута болгъан. Дагъы бир-бир айларда буса оразасын тутмай эди дей, аз гюнлер тюгюл эсе. Гьатта адамны эсине геле эди дей, бу ай дагъы ораза тутмай буса ярай Пайхаммар алайгьиссалам деп. Ибну Гьажар айта, мунда далил бар дей. Пайхаммар алайгьиссалам дагъы хас этмеклигинде бу айны башгъа айлардан сыйлы экенге ораза тутмакъ. Алдынгъы салигьинлер бек къаст этип, белсенип ибадатлар эте эди шу Шабан айда. Ай зикрулар этип, Къуран охуп, Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа кёп салават салып, жамаат намазлагъа юрюп, садагъалар этип ва шулагъа ошагъан яхшы амаллар этип. Ай гьазирлене эдилер дей Рамазан айны къаршыламагъа. Дагъы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге баян этген гьикматын, не учун шу Шабан айда ораза тута эди. Усама айта, Зайдны уланы, радияллагьу ангьума: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. Мен айтдым дей Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Гьей Аллагьны элчиси, мен сизин гёрмеймен дагъы шу айда йимик кёп ораза тута туруп башгъа айларда». Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берип айтды дей: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». Бу ай оьзюнде адамлар кёп хантав болагъан ай. Ражаб айны да, Рамазан айны да ортасындагъы. «وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». Бу ай алай айдыр, оьзюнде этген ибадатлар Аллагьу Таалагъа гётерилеген. «فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم». رواه أبو داود. Мен де сюемен мени этген амалым Аллагьу Таалагъа гётерилгенни ораза тутгъан кюйде. саялы айтыла, оразагъа гёземеллик ёкъ дей. Алдынгъы салафлар 30 йыллар, 40 йыллар ораза тута эди, бир адам да шону тутгъан оразасын билмей эди. Экинчиси де, шу хантав вакъти дагъы яхшы амалны этмеге, башгъалар юрютмейгенде нафсгъа къыйын болагъан зат, адамгъа къыйын тиеген зат. Мисал учун, эртен намазгъа юрюйсен, кёп аз адам бола юрюйген, яда тагьажжуд намазлар къыласан, нафсгъа къыйын тие, амма савабы кёп болагъан зат, артыкъ бола. Неге, бир яхшы амалны этеген кёп ёлдашлар бар буса, адамгъа енгил бола ибадат этмеге. Амма кёп хантав болгъан заманда адамлар ибадат этмек нафсгъа къыйын тие, неге, башгъалар юхлайгъанда сен уявдасан. О кюйде Аллагьу Таала этген ибадатны савабын артдырады. Иншааллагь, шу гелеген хамис гюн уллу гече болажакъ. Бараат гечеси. Шу март айны 17-си бола. Авул межитлерде намаз къылып, уллу межитге жыйыларбыз, иншааллагь. Дагъы бу Бараат гечеси башлана Шабан айны 14-нчю гюнюню маркача намаз чакъырмакъ булан. Дагъы ол гюн бек агьамиятлы гюндюр. Оьзюнде Аллагьу Таала къыбланы алышдыргъан гюндюр Бараат гече. Байтул Мукъаддасдан Байтул Гьарамгъа, Каъба уьйге баргъан. Гьижраны экинчи йылында Пайхаммар алайгьиссалам 16 айлар шу Акъса межитге багъып намаз къылып тургъан, къардашлар, бусурманлар. Ондан сонг Аллагьу Таала Каъба уьйге багъып шу къыбланы алышдыргъан гюн Бараат гечеси. Бу гечени сыйлылыгъына бир нече гьадислер бар, баян этеген, агьамиятлы гече экенге. Бусурманлар шу гечени яхшы амаллар булан тиргизелер. Намаз болсун, зикрулар этип, Къуран охуп, дуалар этип. Бу Бараат гечесини атлары дагъы Лайлату дуа дей бу гечеге, дуаны гечеси, Лайлатул ижаба, Аллагьу Таала жавап береген гече, баракатлы гече, ва Лайлату шафаа, шафаатны гечеси, ва Лайлатул гъуфран, Аллагьу Таала гюнагьлардан гечеген гече, Аллагьу Таала жагьаннамны отундан азат этеген гече. Малайиклени, деп айта, кёкде эки байрам гюню бар дей. Бусурманланы ер юзюнде байрамлары бар йимик. Бусурманланыки биз билеген Ораза байрам ва Къурбан байрам. Малайиклер де шу Бараат гече, Шабан айны 15-нчи гечесинде байрам гюню шолар. Ва Лайлатул Къадр гече. Къадр гече де шоланы байрам гюню. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бизге шу Шабан айны оьзю рази болагъан кюйде яхшы амаллар этип, Рамазан айгъа гьазирленеген.